Popo uthe uphangela phi kanene? Hayi wethu mna ndiyaziphandela ndenza oku noku. Ndivuka ekuseni ngixuxa amazinyo. Kade ne-dolphins isayigqibi yonke ifish. Thiza nazo zisiza mandixhaphagxabhise ndiyoloba. Oh, umeza ngokuxaza akakuthandi ngako. Ina Poppy sikhawuzama isavembe. Qala usinuka. Meza wena khakhabuloba ngexesha mna ndisathi bhuxubhuxu. Anzubambe yini? Hayi ke ndisendabiwa bubuthongo. Poppy kunini ndikubiza? Ii-dolphins ziyosulela entloko ifintshi ngoku sawubreakfasta ngembaza. Hayi ke masiyotsheza iinkuni kwelaa hlathi ligcwele oxam. Andiboyiki ngako. Hayi bo Popa incinci nyanda. Kaloku mna ndingowalapha ndingowasepish. Ndiyathanda kuxova isonka. Kodwa inkukhu soze undibone. Yintoni nezi nkomo zingaduksi mna ndifuna utyabe kuronta wam? Eke ndayibhaqa isandobeka ifresh kamandi. Ndizawutsho ngoronto sprusi. Ninzi umsebenzi apho umntu angangavasi. Ndithi xa ndisabeka umngqusho wam ndive ngomezo. Wowu umeza ngondifuna kule gadi yakhe inkulu inokhula. Ke ndazi uba mna ndiyazonqenela kwegadi ebish. Kodwa ndiyakuthanda kona uvuna ibhetruthi yakhe. Oh, you got me there. Nokhimizi kameza. Wenze ngayo amakhukhu wombisa umzi wakho. Awu ndandingayifuni ke le nto yokwenza ukhuko kodwa yomali ngako. Poppy siwatshata kangaka amanye amadoda unotshata nowam unyani undizalela abazukulwana. She has a point. Do I stay and marry her son in exchange for beachfront property? Join my Instagram close friends to follow the rest of the story. Link in bio. Only on The Poppy Show.